Katu, ehón, ó de hainda bangar, mani mor diyan torana, 3 lombor torana riya. Mani mororo, ere haçi fele din bái, haçi fele din bái, haçi fele din. Haçi aró duc, haçi fele di ibaró duc asé. Noóile honó haça haçi nai. Ikká no zai. Hoikká zai. Zin bena husuri hainda bangi mori zargoi, tarare zai. Camp 5 or ikká zai cóna. Ekkore zun aró ma boin. Kemfote maze táite lager dhor. Hainda bangi manúic morer hor. Óine re bái, Settun bái. Ói, ói, ói. Diba, Settun bái. Diba, duri maicca bái, diba, Settun bái. Sabla bái diba. Ai, ai. Ara Settun bái, ai, ai. Diba, Middle Bazar, Middle Mastori boille, singer Ayaz. Gá diba de Zamduri Abdul Hamid singer. Siyan tiki hoso haz gori. Funiyo diyon lagai. Bul táile maf gori diyon. Kemfote maze táite lager dhor. Hainda bangi manúic morer hor. Kemfote maze táite lager dhor. Hainda bangi manúic more hor. Kemfote maze táite lager dhor. Hainda bangi manúic morer hor. Ore moje moje kemp 5 or uore. Hainda bangi manúic more hor. Kemfote Allah táite lager dhor. Ek raite sare femili manúic moijje ken gori, bekkune zasai gore de moijje hainda bangi fori. Óine re bái. Ek raite sare gan gor manúic giye goi mori, aró moijje modarasar uttún dhebal fori, dhebal fori giyói mori. Kemfote maze táite lager dhor, hainda bangi manúic morer hor. Nisot táite fanir dhor, uore haindar dhor. Nise maze fanir dhor, uore haindar dhor. Hono Rohingya, hono zati, no rake tarar hobor, o hobor. Morile hono nai hono dhaktor, morile hono nai hono dhaktor, hainda bangi manúic moijje hor. Zeddún manúic moijje Allah, uttún hainda fori, guná hata tarattún táile, dona tui maf gori, maf gori, maf gori. Abar hoódde, zeddún manúic moijje Allah, uttún hainda fori, nai hono hosuri, tarar guná hata táile Allah, dona tui maf gori, maf gori, Allah tui boro Rahman, o Allah tui boro Rahman. Faka goro tarar imannan. Allah tui boro harigor, tui bade Allah nai hono dhaktor. Toi singer abe ar ki hoso? Aró zodún haindar hañsat bañdí táikto re gór. Mosibot aibó tuáñrar uore, beci lager dhor, e dhor, beci e dhor. Zará asó haindar hañsat, uttún bañdí gór. Hainda báñgi fori zaiba, añárattún lager dhor, beci dhor, beci dhor. Ar hotagán fúno hán gorí, haindar hañsattún zogói lori. Añárar hotá fúno hán gorí, haindar uottún zogói lori. Lorile faiba, lorile faiba tuáñrar azadi. Lorile faiba saza, lorile faiba goi mori. Toi ar ki hoto? Kemp faifor maze maijja ekkán ebzohana, zohana. Hainda báñgi manúic mori ói giyé goi fana, lafana. Dua goró tarallai bóli, Allah tui lo kobul gorí. Dua goró tarallai bóli, Allah tui lo kobul gorí. Ek zogo hoijje sinate Kuran ne fori, ek zogo hoijje tara sinate Kuran fori. Añára beggún dua gorí, Allah tui lo kobul gorí. Aró hoódde, zor tufanor dhore ehón dui sógot nai re gúm, e gúm. Zarar fuzi moijje tar ma baf hañdi ói zar goi fún, ói zar fún. Zor tufanor dhore Allah nai honó dui sógot gúm. Zarar baf ma moijje tarar fuzi hañdi ói zar goi fún, ói goi fún. Haindar maze táite lager dhor, hainda báñgi manúic moijje hoór. Kempote maze beci ehón dhor, hainda báñgi manúic morer hoór. Enge fare.